Сүллэр сөмүйэ сүллэрдээбит, дьаарай тарбах такайбыт, эриэккэс илии тикпит, уһаммыт саха мандар оҥоһуктара тоҕо да кэрэлэрэй. Олоҥхо уран оһуора, Бүлүү умнаһыгар олохтоох уран тарбахтаахтар быыстапка дьаармаркалара Сунтаарга тэриллэн, кэрэхсээччилэри түмтэ. Өбүгэбит сүрүн дьарыгын ууһу, ииһи, сүрүннүүр күндү уустарбыт, иистэнньэннэрбит бу күн хас да сыл устата иитиэхтээн таһаарбыт үлэлэрин киэҥ эйгэҕэ таһаардылар. Дьокуускайтан, Ньурбаттан, Мирнэйтэн анаан-минээн кэлэн маннык үлэлэргэ сүгүрүйэллэрин уонна махтаналларын биллэрдилэр. Маастардар үлэлэрэ оттон барыта наһаа үрдүк таһымнаах, үчүгэй баай улам тупсан иһэр эбит диэн көрдүм. Уонна оттон бу кыбытыктаах тигии, бу хака таҥаһын арааһа, бу Хунтаар түмсүү ити хака таҥаһын тикпиттэрин ордук сэргээн көрдүм. Сунтаар улуугар бэйэҥ уран таһаарыы сыла биллэриллэн, уран тарбахтаахтарга анаан тэриллибит түһүлгэҕэ 87 киһи үлэлэрэ быыстапкаҕа кытынна. Манна Симэх норуот уус-уран оҥоһуктарын киинэ кэлэн сүбэ-соргу биэрдэ уонна салгыы Дьокуускайга тэриллэр Саха сирин уус-уран оҥоһуктарын улахан түһүлгэтигэр кыттыахтаах үлэлэри маастардары сүүмэрдээтэ. Хаачыстыбаҕа тубуста. Урут бу сиэл оҥоһуктар аҕыйах булуохтара билигин эһиэхэ наһаа элбэхтэр, олус элбэх. Чорооҥҥут тупсубут, маскыт тупсубут, иискит тупсубут. Оны биллэн турар кыра киһи сүбэлиэн сөп. Ону бу бүгүн чинчийэ көрөн бараммыт хасын сүбэлиэхпит диһэнибин. Ол гынан баран бу сунтаардар эһиги уус-будун уруккаттан истэн билэбин, көрөн билэбин, музейдаргытын барытын көрбүтүм, туох бары барытын көрбүтүм. Ону ол таһымҥа тиийэн эрэҕит. Урукку өбүгэлэргит таһымнарыгар тиийэн эрэҕит. Икки күн устата бу кэлбит уустарга, иистэнньэҥнэргэ маастар-класстар ыытылыннылар. Маска бэйэбит ууспут Иннокентий Иванов, Тимиргэ Намтан Леонид Говоров, дьахтар аймахха кыбытык тигиигэ Азиана Харлампьева, быысапкаҕа Валентина Федорова уонна кылга Чурапчыттан Ольга Седальшева уһуйааннар биэрдилэр. Дьахтар киһи быһыытынан иһин ону-маны хатыыбын. Оҕунан баран бу сиэли маннык хайыыры ситии баайар оһуччу билбэтэ эппин, ону ити бу холбуурун үөрэнээрибин анаан-минээн бу манна диэн кэлбитим. Бүгүн Бүлүү бөлөхтөр улуустарыгар улуустарын быыстапкатыгар кэлэммин наһаа элбэххэ үөрэнниим, наһаа элбэх иистэнньэҥнэр кэлэннэр бэйэлэрин мастерстволарын көрдөрөннөр наһаа элбэххэ үөрэнним. Бу үөрүүлээх түһүлгэттэн ким эрэ саҥа үөрэх ылла. Онтон сорох үлэлэрэ сыаналанан олуһун астынан тарҕастылар. Саҥа күҥҥэ анаан Сунтаартан Мария Кавеляна Тускулаана Ольга Захарова, Ньургуяна Харчасова, Радомир Сергеевич Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ Сунтаар.